Reisevorbereitunge. Hanns Glückstein. Na, alla gut, secht letscht de Pappe, de Reiseplan, der dut jetzt klappe, im Beidel klimpern schun die Batze, un dass die Nervestrick net platzen, do fahrt am Sunntag Jung un Alt uf 14 Dag zum Pälzerwald. Do freet sich die Familje bloß, do tanzen jubelnd klää un groß, un bloß die Mamme macht e Gsicht, sie hot noch fascht gar nix gericht. Denn fer e Ferierees zu mache, do braucht mer en ganze Haufe Sache. Do sin fer all die kläne Ickle, die Schärz zu wäsche un zu bickle, die Unnerwäsch direkt zu flicke, e Monogramm ins Hemd zu sticke, mit Knepp die Kläder zu versehe, verrissene Hossesäck zu nähe, ins Schuhwerk kehre neie Neschtle, do is noch des un sell zu beschtle, zu säume, stichle un zu stoppe, zu putze, berschte un zu kloppe. Die Kinner sin grad wie besesse. Ehr Meilcher gehn beim Mittagesse so frech, so keck, so ugeniert, grad wie mit Sießrohmbutter gschmiert. Dennoch, do tragen se mit Gschrei vergniecht ehr siwwe Sache bei, die Reche, Ämer un die Spade, die Danzknepp un die Bleisoldate, die Balle un die Wasserbecher, s Herbarium un de Planzestecher, die Bobb, de alte Teddybär, s Indianerbuch un s Schießgewehr. De Pappe macht zum Feriezauber die alte Koffer wieder sauber, holt Rucksäck bei un Kneippsandale, die Jodlerhiet un Schirmfutterale un dut fidel beim Fernglas putze, wie en Lausbu an de Zigarr schlutze. Am Tag, bevor mer abmarschiert, werd alles ins Gepäck sortiert. Die Wäsch, die Strimp, die Schuh, die Kläder, die Bettpann un de Thermometer, de Kamm, Odol, jawohl, die Berscht, e Zeitung voll Salamiwerscht, de Fotografeapparat, Krokantschoklad un Hoorpomad, e Päckel Watt fer Nas un Ohr, die Illustriert vum letschte Johr, die Zahnberscht, Seef un Brillantin, e Dauerwellebrennmaschin, e Fläschel Nussschnaps fer de Pappe, e Dutt voll Gutsel un die Schlappe. Un is des Zeich denoch beisamme, dann peift de Pappe, es lacht die Mamme. Die Kinner jubeln wie verrickt, vor Freed is alles wie gepickt, weil unser Palz, wo's Lewe schäumt, die Nerve widder zammeleimt.